I ćao svi, danas ćemo igrati Dream League Soccer. Upravo morao sam da pročitam, ali nisam se sjetio kako se zove igrica. Teo sam kažem Dream Soccer. Ovo je futbol, znate, svi koji gledate i koji igrate ovu igricu. Samo nešto vidim, ok. Pođe da započnemo igrom protiv Romano. S desne strane moj tim. Pele ima žuti karton, zašto Pele ima žuti karton? Se pitate koliko to imam toliko para, ne mu se pitati jer nisam 100% hakovao. Oh my god, to je glasno. Treba nam mali komentator. Ok, to nije moj. Zaboravio sam promijeniti test u crveno. Ide Peđa, opa. Malo ti napravio burek. Aj ti se zezaš i sa Zidanom. Oh my god. Oh my fucking god. Really nigga. Sve koji me Justin shoot. Idemo. Ubacit ću njemu. O, brate, tu bi trebalo bude penal, brate, skriljao me. O, dao go Stefan. Stefanje, dao si go Stefanje. Opa, čekaj kako diže bandova, ne moram skipu. To mrzim, ne može prekinete šut. Ide prema ovom igraču. Ide prema more. Stefan. Milivo je. Idem. Mislio sam da... Ok, ide Stefan, uzimam loptu. Peđa. Uzimam je Peđi loptu. Peđa se ne daje. Peđa pokušava naporno uzme loptu. I Peđa je napravio faul. Bre Peđa. Dobro mi je žuti karton. Golman Luke. O, zezanje. Ne mogu sad. Mislio sam da... Peva ne igra za mene. Oh fucking kako brani ovaj gol. Ovdje mora da mu gol. Ok, trči za njih. Champ. Ovaj će da uzmemo. Da, fuck, njega si uspio s time da... Stefana, nećeš nikad prešavaš, pošto on je kao neki igrač što jedva prešavaš. Ne, daj mi ispre nekog majmuna. Verujte mi, sad bi razbio telefon. Šalim se, ne bi. Ne, sad bi razbio telefon. To je moj plan bio. Op. Moj plan je isto da me obore. Moj plan je da ubacim ovamo. I ovo je da šutira. A nije fona. Half time. Sad ću majke mi doma nabušim kosovi. Što volim moje igrače, znači... Đukac Mihlaje. Vidite kako on navija za mene. On zna kad ja igram Dream Soccer, League Soccer. Upravo sam 2 puta rekao. Se meni to činio, ja ne znam da igram igrice. Oh, he shoots and he strikes the goal. Kako uživam pokrenuti se komentatora na
Fudbalskog komentatora. Oh my god, koji gol, brate, čemu golovi za redom? Da li ja uopšte srpski, bre? Da će opet uzmem loptu, opet uzimam loptu. Malo se šali sa svojim igračom. A drugi uzgoj... Daj mi nekog, moro, champ. Što se niko ne javlja? Što će ovdje champ? Off the post. Off the post! Are you kidding me, right? Ja, izvinite, ja pokušam da budem što normalno. No. Belly. Nigga. Kako sam je uspio prešivati. Ima ovo zezanje. Idi na njega champ. Dobaci. Peđa nema šanse promaši gol. Duru. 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 Idemo. Sorry about the news. Sorry about the noise. Ja se igram ko manje. Ne mogu da veram da sam ovako loš u ovoj igrici. I baš kada imam i priliku. No i promašim gol. Ok. Idemo da veram. Ok. To će biti to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Bye bye. Peace. Go!